Goodemorjes aula, stot opp, wie wellen aunfangen met onsen Gott lowen un priesen. Bienvenido a este lugar. Heeten jiedem eenen hartlich welkom, wäa es jekomen to disen Gottesdeenst. Du best hia werkjlich welkom. Un ons freit et, met junt toop onsen Gott lowen un priesen, am aunbäden, wiels hee es daut wieet. Dan waut Bekauntmoakjungen, wua wie dan denkjen, fa näakjste Wäakj hab wie Camp. Soo, wie woaren nich Kjoakj haben näakjsten Sindach. Soo, ekj jleew, doawäajen woat de Service vondoag noch soo lang sennen. Ekj hab lang nich jefroacht, oba ekj jleew, daut woat sennen. Not de Kjreis. Ons brent jun Äten tus aula aun. Jo, wua wie dan denkjen, un ekj wudd junt froagen, wäa emma nich aunjejäft haft, wäa doa foaren well, wudd junt vondoag noch melden aun mie ooda miene Fru. Veleicht noch, wan jie uk em Zelt campen wellen, un väl to weeten, wäa Persoon, waut fa Persoonen doa woaren komen, toom wäa Äten reed moaken. Soo, wua wie doa aun Deel nämen, wua wie ons Tiet nämen, de Jemeenschoft aula to haben. Un ekj feel besonda jesäajent fa dän Dach jistren. Mol Räajen, daut es noch nich ea dit Joa. Daut, fa mie wia et bloos een Säajen. To seenen, woo groot un aulmajchtich Gott es. Un opp eemol dan jeft et mol Wota, aus wie wudden denkjen, wan wie jeft et noch soo waut. Un wie kjennen seenen, wäa doa rejieren deit, daut es de Gott. Waut doa aulmajchtich es, hee rejieet un hee kaun aule Dinja loten komen, waut doa komen saul. Un ekj sie Gott besonda dankboa fa daut. Soo, jo, wie gonen doa bäden un dan nu daut näakjste Leet woa wie oppheewen. Leewa Voda em Himmel, wie danken die, Jesus, fa wäa du best. Dank die, Herr, daut du de gaunze Welt en Kontroll hast. De gaunze Universe, Herr. Daut Räajen un Wota. Du best de janja, Herr, waut de Stierns jemoakt haft em Himmel. Waut daut Wota jemoakt haft. Un Herr, un du hast jiedem eenen jemoakt, wäa hia bennen es vondoag. Herr, un du hast ons soo wundavoll jemoakt. Herr, wie danken die fa daut. Herr, wie wellen die ieren un lowen un priesen, daut du ons erhoolen hast, soo jesunt, daut du ons soo protect hast hia, waut soo wiet, Herr. Herr, ekj dank die, Jesus, fa daut diene Leew soo groot es to ons un daut wie die feelen kjennen. Herr, du hast soone onutsprechliche Leew. Herr, un wie wellen en de Leew, wua wie schwammen, waut du utjeeten deist. Herr, ekj bäd vondoag zemorjes fa Persoonen, waut doa troostbedürftig sent. Doa sent Persoonen, dee sent en eene deepe Trua vesat. Herr, ekj froag bloos, Herr, daut du muchst opp eenen besondren Wajch dienen deepen Fräd äwa, besonda äwa soone Persoon schekjen, waut dee en dän Troost, waut de Troost fälen deit, Herr. Herr, ekj bäd Fräd äwa an. Herr, ekj bäd uk fa Pastor Eb, daut hee en Durango räden deit. Säajen am doa. Muchst du am doa dicht bie sennen. Un jeff am uk, daut hee mucht räden, waut dien Jeist am sajen, waut hee doa räden saul. Herr, wie motten daut emma wada erkjanen, wie brucken die, Jesus. Du best de Jesus, wäm wie brucken, waut ons heelen kaun, waut ons raden kaun. Herr, un ekj froag fa daut Opfa, waut jehowen woat, muchst du daut säajnen. Wie wellen die veharlichen fa daut, waut wie woaren jäwen, Herr. Dit bäd wie en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen. Ekj well junt eene korte Jeschicht vetalen, waut ekj laus. Doa sent een poa Lied, dee wellen von Europa no de States trakjen. Un see motten lang schaufen doafäa, daut see kjennen doa foaren, daut eent. See motten daut Jelt vedeenen. See wellen met äare Sachen toop wieda trakjen doa han. Soo, see motten een Schepp betolen, toom daut see doa aula nenn kjennen, daut see met kjennen. Soo, oba wäajen see nich väl Jelt han, see sajen, see woaren dan Kjees un drieeje Kuaken metnämen toom Äten. Daut fa dän gaunzen Wajch. See weeten onjefäa, woo väl Doag daut woat dieren. Un aus see daut dan Äten aula han, daut, aus see dän Dach, waut see sellen aunkomen, dan sajcht de Kapitän, daut woat een Dach lenja dieren, aus waut daut opp dän Schedule bowen es. Dan äa Äten es aula. Soo, dis Maun jeit no dän Kapitän un frajcht, woo dia daut Äten es, waut doa bennen es. Soo, doa es Äten jeweenlich emma doa bennen. Soo, dan sajcht de Kapitän, aus hee daut nich jewist haud, daut Äten wia hia dän gaunzen Tiet wada frie. Oba dan, waut du daut extra betolen deist fa daut Schepp, dan es de Buffet, es hia frie, jie kjennen hia äten soo väl aus jie wellen. Un see hauden de gaunze Tiet drieeje Kuaken un Kjees jejäten. Dit es bloos een Biespel. Kjikj, daut deed Jesus fa ons. Jesus haft daut Äten voll opp, hee saut fa ons. Foaken woa wie daut noch betolen, noch eemol. Waut emma wie ons schuldich feelen. Wie derwen daut nich betolen. Jesus haft daut aula betolt. Wan ons Fräd fälen deit, Fräd, Vejäfnis, daut es aula betolt aum Kjriez. Wie derwen nuscht vejäwen. Wie woaren daut aunnämen. Daut es aula fa frie. Daut es aula betolt. Amen. Du best mien Schilt un mien Rada, doa es Krauft en dien Nomen, en dien Nomen. Du jeist opp daut Wota, du rätst to daut Mäa, du steist en daut Fia besied mie. Du brellst soo aus een Leew, du klapst soo aus een Laum, du drajchst miene Heilunk en diene Henj. Du jeist opp daut Wota, du rätst to daut Mäa, du steist en daut Fia besied mie. Du brellst soo aus een Leew, du klapst soo aus een Laum, du drajchst miene Heilunk en diene Henj. Jesus, doa es kjeena soo aus du. Jesus, doa es kjeena soo aus du. Jesus, wie danken die, Herr, daut wie die kjennen deenen, daut wie die kjennen nojoagen. Wiels doa es kjeena soo aus du. Doa es nich noch een Nomen, sonda aus dien Nomen, Jesus. Jesus, ekj dank die fa de Frieheit, waut wie derwen haben en die. Daut wie kjennen gaunz jeloten sennen en die. Du drajchst ons rein gaunz. Wie jäwen nu en disen Moment aules han no die. Un froagen, daut du woascht aules nämen, wua wie ons veleicht nich met weeten. Wie haben veleicht Froagen, wua wie nich eene Auntwuat fa haben. Woa wie die dee jäwen, Jesus. Du woascht et soo jieren nämen, aula. Ekj dank die, Jesus, waut du aules reed hast fa ons. Daut es soo wundavoll. Dankscheen. You put your love on the line to bear the weight of sin that was mine, washing To the one who has rescued my soul, to the one who has welcomed me home, to the one who is Savior of all, I sing forever. To the one who has rescued my soul, to the one who has welcomed me home, to the one who is Savior of all, I sing forever. With arms held high, Lord, I give my life, knowing I'm found in Christ, in your love forever, in all I am. In your grace I stand, greatest of all the land. Love of God, my Savior, to the one who has rescued my soul, to the one who has welcomed me home, to the one who is Savior of all, I sing forever. To the one who has rescued my soul, to the one who has welcomed me home, to the one who is Savior of all, I sing forever. Halleluja. Jesus haft ons Sinden vejäft, haft ons jerat. Wie kjennen en sien Hus toopkomen, wie kjennen oppjebut woaren aus siene Kjinja. Ekj jleew, daut waut Kjoakj saul sennen, daut saul sennen waut ons Freid woat brinjen, wan wie doa toopkomen, daut woat ons dan Hopninj jäwen, daut woat ons dan Troost jäwen, daut woat ons dan Moot jäwen, toom de niee Wäakj aunfangen. Amen. Amen. Wie wellen Gott een Applaus jäwen fa wäa hee es vondoag zemorjes. Jie kjennen junt dolsaten, dankscheen fa rutkomen, metmoaken vondoag. Soo aus jie jehieet haben von äben, aul wie nu sent en Durango, soo nu hauden see ons daut hia jejäft, nu woa wie mol seenen, waut wie kjennen von Show auftrakjen. Doa wia een Plietz, dee hilt een Prädja opp. Un daut rikjt doa stoakj no Wien, aus hee dän opphilt. Fruach dis Plietz dän: "Hey, hast jedrunken?" "No, hee haft nich." "Hee stoakj jedrunken?" "Hee haft nich." "No, hee haft nich, no." "Waut doa en dän Thermo bennen es?" "No, daut es bloos Wota." Aus hee dän dan mol kaun, jo, fa dän Plietz dän, rikjt de Plietz dän aun. "Ooh, pure Wien." Dan kjikjt hee dän soo aun un sajcht: "Waut es dit?" Sajcht hee: "Ekj weet nich, ekj guess Jesus haft et wada jedonen." All right, hee haud daut nich. Hey, noch een Dinkj, soo aus wie väaje Sindach aul hieeden, näakjsten Moonat, aum ieeschten Sindach von Oktoba aun un wieda, woat dise Kjoakj een nieen Nomen haben, woa wie dän Nomen endren von dise Kjoakj. Wie haben doa aul Moonaten met jeschauft, haben doa aul sea lange Tiet von jerät un väl äwa jebät, äwa jedreemt un jespint, waut wie wullen doonen. Soo aus jie veleicht aul weeten, wie sent ut de CMI Conference rutjegonen. Daut Joa, daut jeweenlich aum Aunfank Juli es von een nieet Joa, fangt met Cuentas un soo wieda. Soo, wie säden Aunfank Joa, wie wudden noch waut de Somma derch met dän opp schaufen. Jie weeten daut 10 Prozent von de Kjoakj jinkj emma doa han, soo wieda. Soo, wie sent doa rutjegonen un wie wudden aundre Dinja doonen, wua wie junt lota noch mea Information äwa jäwen, waut wie krakjt wudden doonen un wua wie wellen Mission doonen un soo wieda. Soo, von dän ieeschten Sindach en Oktoba aun wieda woat onse Kjoakj heeten Läwen voll opp. Soo, veleicht hieet sikj junt dän Nomen framd, soo wieda. Mott seenen, wan wie woaren Stoot bie sent, wua wie daut jlikj jewant woaren. Soo, daut es, wua wie feelen, wua Gott ons haft nopp jeloten haft. Soo, daut jie informieet sent. Väle Mol, wan wie hia sitten aum Sindach zemorjes toopkomen, eena saul waut väabrinjen, hia es dit, dan jrabbelt eena un dan, noch mol dan jeit mie daut meistens dit, weet nich, woo ekj daut saul sajen, oba mie woat aum meisten nullen, daut ekj saul Menschen convincing, ooda irjent äwaräden, daut Gott es goot un daut daut kaun een scheenet Läwen sennen. Un spält sikj soo, wie haben soon kjlienen Gloowen, un Menschen daut sent to äwaräden, hey, daut es werkjlich, daut es werkjlich, un du sollst Gloowen haben, daut es nich vejäfs. Soo felt eena sikj väa. Väa felt mie soo, du hast veleicht een Pickup. Un ekj, dee foaren bloos met, oba woo woa wie dan mol kjennen daut soo wiet brinjen, daut jie mol selfst wudden dän Truck foaren? Wiels ekj kaun junt Jeschichten vetalen, Jeschichten vetalen, daut moakt junt sea weinich Senn, daut jeit nich deep, daut jeit perseenlich, wan jie daut nich selfst met Gott erläwen. Wie kjennen Jeschichten vetalen, woo Gott Wunda deit, waut Gott hia deit, wan wie dise Wunda nich selfst perseenlich läwen, dan es Gott nich läwendich en ons. Jo, wow, daut sent soone feine Jeschichten, oba jo, I guess daut es veleicht fa die, oba fa mie weet ekj nich, waut daut es. Oba Gott es perseenlich vondoag. Un ekj hop, wie brucken kjeenmol trigj no Religion gonen, daut es em Oolen Testament. Daut Gott rät to de Profeeten, hee rät to de Priesta, un daut Volkj, daut, wan daut waut wull, daut must dan doa han gonen, un dan musten dee aul dise Dinja doonen, un soo wieda äare Sinden vejäwen kjrieen. No, de Vorhang reet twei. Gott es vondoag perseenlich fa jiedren eenen vondoag. Nich bloos to een Mensch dolla aus toom aundren. Woo perseenlich Gott vondoag to Menschen es, kjenn wie aus Menschen vondoag entscheiden. Vondoag zemorjes well ekj von Jebäd räden. Ekj well dolla to mie räden aus to irjent sest wäm. Jebäd, daut es een Dinkj, jleew ekj, waut en general en de Kjoakjen deit dulstoawen. Wan du daut een bät studieescht, waut Jebädsstunden doonen en de Kjoakj un soo wieda, dee stoawen ut. Un daut meent soo väl, wie haben Gloowen veloaren. Wiels wan wie Gloowen haben, dan doo wie bäden. Ekj jleew vondoag, Jebäd, daut es Numma eent Dinkj en een Christ sien Läwen, en dien perseenlichet Läwen, daut saul Numma eent Dinkj sennen, un daut saul uk Numma eent Dinkj sennen en onse Kjoakj. Un ekj jleew vondoag, wua Gott sien Rikj opp besondre Wajch jebut woat, wua daut bosich wieda kjemt un wua Wunda passieren un wua dee wausen deit, doo mol utfinjen, waut see doonen. Waut es doa doahinja, daut daut doa soo driewen deit. Un dan woascht du erwoaren, doa woat sea väl jebät, doa es sea väl jebät worden, un de Jebäda sent jeauntwuat worden. Ekj jleew vondoag, aus eene lokale Kjoakj, ooda krakjt eene Kjoakj, dee kaun bloos soo wausen, dee kaun bloos soo scheen gonen, dee kaun bloos soo goot sennen, wie kjennen bloos soo jesäajent sennen, aus waut wie bäden doonen. Soo aus wie bäden doonen, daut woat de Limit sennen, daut woat de Wiesa sennen von aules. Wan de Kjoakj doot es, un dee wausst nich, waut emma, dee feelt sikj soo, hia fält something, dan jleew ekj, fält daut aun Jebäd. Ekj jleew, daut es de Dinkj, daut es de Numma eent Uasoak, wuarom daut doa sikj veleicht nich rajcht späat. Vondoag jleew ekj, soo mootich aus du perseenlich best, dien Level von woo scheen die daut jeit, en general, nich, ekj meen nich een jieda Dach, oba en general es, woo sea du bäden deist. Woo stoakj onse Nazion es, woo stoakj ons Launt es vondoag, jleew ekj, haft to doonen met woo sea wie aus Christen bäden doonen fa onse Rejierunk. Jebäd es daut Fia un es de Krauft fa en jieda Dinkj. Wan wie vondoag wellen wua eene Mission aunstalen, ooda irjent eene Ministry, waut emma daut es, wan doa nich Jebäd doahinja es, somebody waut fa daut besondasch bäden es, ekj jleew, dee Mission es soo mau gaunz vejäfs. Wan wie vondoag wellen wua eene Mission doonen, daut es, wua wie kjennen sajen, daut es, wan wie eene Schal haben, veleicht eene Schal von eene Bomb, wua doa kjeen Pulwa bennen, wan doa nich Jebäd fa es. Ekj weet, wie haben väle Joaren aus Kjoakj haud wie Radio Ministry, wie deeden em Sindach soo, haben eene Stund Radio aunnämen fa onse lokale Radios hia, un jie kjennen veschiedne Menschen hieren. Un wie haben fa ons jefeelt, daut wie nich sea erfolgreich. Oba ekj jleew, doa wia kjeen Jebäd doahinja, dee Mission. Daut wort doa oppjesat, daut wort doa jedonen, oba ekj jleew, doa wia kjeen Fia un kjeene Krauft doahinja, väl waut daut driewen deed. Ekj jleew, Jebäd es vondoag soo aus Gas. Du kaust soon schmocket Foatich haben aus du west, soon dieret aus du west, un kjrieen, waut du doa aunjesat hast, soo väl Krauft daut haft. Oba aus du nich Gas best, dan foat daut nich. Un om de Gas to fellen, daut kost waut. Jebäd kost ons waut. Jebäd kost mie un die vondoag Tiet, daut kost ons Energy. Wie feelen ons doa nich no. Un de Welt well vondoag haben, hey, ooda wie woaren soo jesonnen, wie wellen aules hendich haben un ons saul daut nuscht kosten. Hey, mie es nu jrod de Tiet hia met langwielich, wua wie daut Phone opmoaken, doa waut kjikjen, daut kost mie nuscht, ekj bruck bloos nuscht doonen, un dan woat mie daut entertaining, nä? Un met soone Jedanken fangen wie aun to läwen. Enne Städ daut wie woaren jebäden, dan woa ekj bloos wada mien famosa, ooda mien Prädja aunhorchen, waut ekj soo sea jlikjen doo, dän von wua emma dee es. Un dan horch wie ne Bootschoft un dan hab wie Hab wie waut jedonen, daut es fein. Oba ekj jleew, wie haben vondoag daut vetuscht, ons Jebäd, bloos waut horchen, ooda wua een Artikel läsen, ooda waut seenen, waut disen sien Mensch, wua siene Opinion äwa dit es. Dan, ah, dit, hia jleewen dee met aundasch aus waut wie jleewen, dan, ah, ekj jleew nu uk aul soo staut. Dan hab wie daut vetuscht jlikj met ons perseenlichet Jebädsläwen. Un vesto mie rajcht, ekj hab nuscht jäajen wan jie online de Menschen horchen doonen un soo wieda, daut bute junt opp, oba doot daut nich vetuschen met june perseenliche Relationship met Gott. Daut saul doawäajen emma doa bliewen. Wie doonen uk Livestream, wie doonen uk Dinja aun onse Technologie en vondoag dän Dach, oba daut doo wie nich doatoo, daut jie kjennen tus bliewen von de Kjoakj, ooda daut jie sellen nich met Jemeenschoft haben met Kjinja Gottes. Daut doo wie, wan fa onse plautdietsche Welt es sea weinich von soon Staut to haben, doawäajen doo wie daut, ooda wan irjent eene Uasoak die nich hast kunt hia sennen, daut du Jeläajenheit hast daut to horchen, daut doa Stoff available es. Oba ekj wudd die never sajen, daut du sust leewa ons Livestream, du daut trigj horchen, ooda bloos dee Bootschoften buen enne Städ diene perseenliche Relation, waut du met Gott hast. Daut es emma Numma eent. Daut saul emma Numma eent sennen. Un ekj jleew, vondoag kjemt daut opp aun, daut wie vetuschen doonen, wiels daut es henja, daut kost ons nich Energie. Un vondoag, ekj weet daut väle Menschen haben nich Access to Kjoakjen, soo daut es fein, daut du met onse Technologie kjennen see Kjoakjen horchen, jie kjennen seenen, oba wie sellen aule perseenlich to eene lokale Kjoakj hieren, un daut bieet mie die opp, un daut es een aundret Dinkj aus daut bloos auleen doonen. Ekj jleew, vondoag de Technologie well ons vondoag daut vestieren, daut wie nich mea sellen Jemeenschoft haben met aundre Menschen, daut wie nich sellen toopkomen von haben. Un please doot never, never opp irjentwäm buen, buta Gott. Daut kjemt vondoag doaropp aun, daut wie haben Menschen, dee kjennen soo scheen räden, dee sent soo begooft, soo jesaulft von Gott, un wie fangen opp, dee soo opptokjikjen, un waut emma dee sajen, daut es daut. Un dan, wan soon Mensch es doa een Dach faulen deit, dan schmäa wie ons bettalich soo aun. Doot met sest kjeen buen aus opp Gott. Weetst du, äwa de latste poa Moonat haben dree groote Mana, waut huach aunjeseenen sent enne Welt, aus von de Christen, von de Kjoakjenheit, sent jefollen. Poa Moonat trigj, een von de sea bekaunde Kjoakjen, waut äwa de gaunze Welt bekaunt es, een Worship-Leida säd: "Ekj jleew nich mea aun Gott." Säd hee, un vetald siene Dinja doa un säd: "Ekj sie derch met daut Christentum." Un Menschen kjikjen, soone groote Kjoakj, waut jeft et soo? Jo, daut sent Menschen, nich opp de Bien. Lota deed een aundra, waut väle Bieekja jeschräwen haft un sea huach beriemt es, säd: "Ekj sie derch, ekj jleew nich mea aun Gott." Dise latste Wäakj neem een Prädja von 30 Joa oolt sikj daut Läwen von eene groote Megakjoakj enne States. Dän hee dealt met Depression. Doot nich opp Menschen buen, doot opp Gott buen. Un dan sajen de Menschen veleicht, väle Menschen hoolen nich väl von de Megakjoakj, ekj hab nich Angst fa soone, oba, ah, ekj kjikj mol, daut es waut daut es. Wie haben fa ons to hoolen, wan eene groote Megakjoakj es, soon Prädja steit, Dusende, Dusende, Dusende Menschen, jieda Sindach aunkomen, dee haft hia daut aula toop, kjikj mol. No, dee haft nich. Veleicht haben see goanich fa am soo jenuach jebät. Daut sach veleicht soo, dee haud je daut aula toop, dee woaren noch fa am bäden, nä? Oba some reason, ekj weet nich waut es aunjegonen, ekj weet nich details, oba haben wie daut Läwen en Noot, Jesus dit, un hee wia de leidende Prädja von de Kjoakj un neem sien Läwen. Soo, doot kjeenmol opp sest wäm buen aus opp Gott. See woaren junt teischen, un dan woat junt daut aun Moot veloaren. Jo, daut es fein, wan wie kjennen Menschen nu oppkjikjen un sajen, opp jan, jan kjikj ekj nu opp. Un dee haben Dinja, waut ekj uk wudd jlikjen, wan ekj daut kunn haben, oba nich opp wäm buen, buta Gott auleen. Doot kjeenmol opp wäm buen. Doot nich opp mie buen, krakjt dan, wäa hia em Sindachsmorjes rät, doot nich opp däm buen. Doot opp Gott auleen buen. Bäd, doot dien Läwen buen opp een Jebäd. Un nuscht sest waut. Un weet jie, wan wie denkjen aun bäden, jo, dan hab wie soo to hoolen, wie vestonen daut nich. Weet jie, daut haft sikj krakjt jlikj, woo kort, woo lang, woo et opp stell es, opp lud es, waut et es, du kaust emma bäden. Un een poa Wieed kaun een Unjascheet moaken. Un weet jie, Jebäd es sowieso nich, haft nich met mie un die to doonen aus met Gott. Daut haft to doonen met Gott veharlichen. Un mie es et interessaunt, daut Jesus siene Jinja daut krakjt lieren deed, woo see sullen bäden, un daut schreef hee eefach. Un wie wellen daut väl kompliziert dreien. Un wie haben bat nu, wan ekj von dit Jebäd, waut ekj vondoag räden doo, nu woa ekj doa von daut Jebäd räden, woo daut räden deit hia en Matäus, woo Jesus sajcht, jie sellen de Däa tooschluten, fa junt auleen gonen. Okay, daut es een Jebäd. Oba daut meent, nu meen ekj nich, wan du saust gonen, wua een kranken Mensch, fa dän bäden ooda soo wieda, daut es een aundret Niveau von bäden. Väl haben wie soo to hoolen, wie kjennen bloos en onse Stow nenn gonen un doa opp Kjnees läjen, daut es aules, waut wie sellen doonen. No, doa sent mea Wäaj, oba von daut woa ekj vondoag dolla räden. Wie woaren, ekj well vondoag daut Jebäd, waut Jesus siene Jinja doa soo sajen, daut see wieren nieschierich, hey, woo sell wie bäden? Dan sajcht Jesus, hey, bloos nich too väl Wieed brucken. Doot nich soo väl Wieed brucken, daut jie wellen jeseenen sennen, soo Soo aus de Velkja doonen, soo wieda. Dan säd hee, hee wudd daut krakjt sajen, wie woaren hia mol eemol äwaläsen, dan woa wie mol seenen, waut jie woaren moakjen von dit Jebäd. Hastich bloos äwaläsen, woa veleicht nich väl moakjen. Hia steit, sajcht en Matäus 6, 9, Varsch 13, soo steit: Doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken. Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons von däm Beesen, wiels die jehieet daut Rikj, de Krauft un de Harlichkjeit fa emma un emma. Amen. Soo aus ekj, wan wie dit Jebäd bloos äwagonen, daut es noch eefach, nä? Oba ekj jleew, dit es nich, daut wie dit Jebäd krakjt motten nobäden, oba hee haft ons hia een Exempel jesat, woo wie kjennen bäden. Un jie woaren moakjen, soo aus hee aunfangen deit hia. Kjikj mol, soo aus daut hia sajen deit: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul jeheilicht jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp Ieed soo passieren aus em Himmel. See, daut Jebäd es hia meist haulf derch, doa haft hee noch nich een Dinkj jefroacht un noch nich een Dinkj jeprachat. Hee haundelt sikj noch mol rein aula bloos aun Gott. Hee fangt aun, daut sien Nomen mucht veharlicht woaren, de Voda. Daut hee wudd jeieet woaren, daut es, waut hee aunfangen deit. Daut es nich bloos eene Wishlist, dit es, waut mie vondoag fälen deit. Un dan, wan wie wieda gonen, Varsch 11, daut es, wua hee fangt to froagen. Sajcht hee: Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken. Wie brucken vondoag nich soo leicht prachen: Gott, wurscht du mie vondoag Broot jäwen, daut ekj jenuach to läwen hab, nä? Wie sent nich besorcht, aus wie woaren Broot haben ooda nich. Oba wie sent besorcht, waut fa Broot daut es. Doa sent wie dolla besorcht om, nä? Un dan sajcht hee: Vejeff ons onse Schulden, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Soo, Jesus wist uk aul, daut Menschen sikj wudden aun ons veschuldijen. See deeden aun am, daut es nich waut Nieet. Menschen wudden sikj emma aun die veschuldijen, räd die nich opp de Wajch. Hee sajcht, wan wie dee soo vejäwen, dan froagt Gott, wurscht du ons soo vejäwen, aus wie dee vejäwen doonen. Varsch 13 sajcht hee: Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons von däm Beesen. Wiels die jehieet daut Rikj un de Krauft un aul de Harlichkjeit fa emma un emma. See, hia fangt hee hia aul wada opp met daut Jebäd un sajcht hee: Mucht dien Rikj veharlicht woaren. Fa mie es interessaunt, wan du woascht kjikjen, hia es dit. Hee fangt aun met: Ons Voda em Himmel, mucht dien Rikj komen, de Voda, dit Rikj, wan doa een Rikj es, dan mott een Kjennich sennen, soo daut de Sän. Dan fangt latst hia aun met de Krauft. Un dan sajcht hee, diene Krauft. Soo, du best de Voda, de Sän un de Heilje Jeist un aule dree en dit Jebäd bennen. Dan aum Aunfank sajcht hee: Mucht dien Wellen, mucht dien Wellen hia opp de Ieed sennen, soo aus em Himmel. Gott, wie sent no Gott sien Äbenbilt nu jemoakt. Un Gott haft een Wellen un ekj un du haben een Wellen. Soo, wan wie bäden doonen, dan doo wie Gott sien Wellen proowen hia opp Ieed opptobrinjen. Un wie haben een Wellen, soo wie kjennen ons entscheiden, aus wie daut wellen ooda aus wie nich wellen. Soo, wan wie bäden doonen, wie brucken nich emma prachren un froagen: Gott, es daut dien Wellen? Wan daut dien Wellen es, Gott, dan soo un soo, un wan daut dien Wellen es, no, wie weeten sien Wellen. Hee sajcht: Mucht de Wellen hia opp Ieed soo sennen aus em Himmel. Daut es, waut sien Velangen es, un daut wia sien Velangen ver de Sind opp dise Welt, un opp hia daut aula perfekt wia. Sien Wellen haft niemols jeendat. Kjeenmol. Daut wie nich Dinja derchgonen doonen, daut es nich, daut et nich es. Oba daut sien Wellen ever jeendat haft, fa mie un fa die, von aus, waut et ever jewast es, haft hee kjeenmol jeendat. Soo, wie brucken nich emma sajen: Gott, wan et dien Wellen es, soo un soo, no, dan bäd wie em Twiewel. Dan weetst du nich, aus et sien Wellen es. Un du weetst uk nich diene Identität un de Krauft, waut Gott sajcht, daut waut hee fa ons haft reed jemoakt. Un ekj jleich, daut Jesus never soo kompliziert moakt, daut hee daut Evangelium emma simpel hoolen deed un kort, kjenn wie sajen. Un wie kjennen lang daut Jebäd bäden, daut es nich mea oajch, oba du brukst die nich vedaumpen, wan du een kortet Jebäd hast. Dit es bloos een Exempel, waut hee oppjesat haft, woo wie kjennen bäden. Un daut brukt nich eene List sennen, waut wie jieda Dach krakjt äwagonen doonen. Un foaken, wan wie bäden doonen, ekj jleew, dan komen wie bat doa, dan hab wie nich mea wieda. Nu hab ekj bloos nich mea, ekj jleew, nu es foadich. Weetst du, ekj jleew, wan jie doa mol wudden kjlien bät horchen, daut es krakjt doa, wua Gott well trigjräden to junt. Wan du nich mea waut to sajen hast, ekj jleew, dan haft hee waut to sajen. Un dan doo nich am en siene Foot gonen, dan sie stell un horch. Ekj jleew, daut es, wua hee woat trigjräden to die. Un veleicht hast du dän Dach dree, vea Wieed, daut es fein. Veleicht haft hee mea. Un daut es soo aus eene Relation, soo aus wie ons oppbuen doonen met am. Un lota dan finj wie mea Dinja em Nieen Tastament von fa waut wie bäden sellen. Un mie es et interessaunt, Paulus, hee woat emma räden von, väle, väle Städen, daut wie sellen fa ons aus unjarenaunda Kjinja Gottes sennen, wie fa ons bäden. Jie woaren mea finjen von dee, daut wie sellen fa Kjinja Gottes bäden, aus fa soone Menschen enne Welt, waut nich Gott kjanen. Daut es interessaunt, nä? Jesus wist daut, Paulus wist daut, aul dise Menschen wisten daut, daut ekj leicht wia Christ sennen. Un daut wie ons unjarenaunda brucken sullen, un doawäajen sell wie fa ons unjarenaunda bäden. Un ekj jleew, daut es something, waut vondoag sea missing es en onse Kjoakjen vondoag, daut wie nich soo fa ons unjarenaunda bäden, because wie haben je aul onse ieejne Trubbels, ekj bäd bloos fa mie. Un jieda eena, du hast je diene ieejne Trubbel, du kaust je fa die bäden, nä? Ekj jleew, daut es wichtich. Wie sajen vondoag, hey, ekj hab fa dit un dit jebät, hab veleicht fa Beschützung soo jebät, daut es oba nich jeworden. Veleicht haft dien Brooda, diene Sesta, dee Kjoakj veleicht haft nich jenuach jebät. Because wie finjen daut emma wada un wada, wie woaren ons daut läsen, wie sellen fa ons unjarenaunda bäden. En Efeesa 6,18 sajcht et: Doot dit aula em Jebäd un bät Gott om Help. Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont. Blieft waka un jäft nich no met bäden. Bät fa aule, dee Gott sien Volkj jehieren. Hee sajcht, wie sellen emma bäden un Gott om Help froagen. Un hia sajcht et, wie sellen dan bäden, wan de Jeist ons doatoo mont, un Enjelsche Äwasatunk sajcht, wie sellen em Jeist bäden. Un dan sajcht et, bät fa aul dee, dee Gott sien Volkj jehieren doonen. Daut es interessaunt, Jakobus 15 uk läsen. Hia sajcht et, es dit, Varsch 13: Mott wäa von junt lieden, dan lot am bäden. See, wan wie lieden doonen, dan sell jie bäden. Es wäa jlekjlich, dan lot am Dankleeda sinjen. Es von junt wäa krank, dan lot de Eltestasch von de Jemeent komen un äwa am bäden un am en Jesus sienen Nomen met Eelj bedeenen. Soo, hia sajcht et, wan wie Trubbel haben, sell bäden. Dan sajcht et, wan wäa krank es, dan sajcht et, dan lot de Eltestasch komen von de Kjoakj un am salwen en Jesus sienen Nomen. Un dan Varsch 15 sajcht et, un daut Jebäd em Gloowen woat dän Kranken halpen. Daut Jebäd em Gloowen. See, wie motten Gloowen haben, wan wie bäden wellen. Un de Har woat am opprechten un woat siene Sind, un wan hee Sinden begonen haft, dee woat am vejäft woaren. Daut es gaunz interessaunt. Hee sajcht, even wan dee Sinden haft, dee woaren vejäft sennen. Daut sajcht nich, wan dee Jan, jo, dee krank woat, daut met Mul bekjanen woat, krakjt dit ooda daut doonen. Daut sajcht bloos, wan doa wäa woat hankomen un dän salwen, äwa dän bäden, wan dee sull Sind haben, sent dee automatisch vejäft, wan wie dit woaren doonen. 16: Bekjant june Sinden eena däm aundren un bät eena fa dän aundren, daut jie kjennen jeheelt woaren. Daut Jebäd von eenem Jerajchten kaun väl utrechten, wan daut opp iernst es. Dan sajcht et, jie sellen wada unjarenaunda fa junt bäden un june Sinden eena dän aundren to bekjanen, sajcht et. Daut es waut passieet, wan wie Sind em Licht brinjen, dan mott Diestanis veschwinjen, daut es wua wie Siech finjen. Un daut es wuarom wie kjennen jeheelt woaren. Un dan sajcht et, daut Jebäd von eenen Jerajchten kaun väl utrechten, wan et opp iernst es. Wan wie daut iernst meenen doonen, wan wie daut werkjlich soo meenen doonen, un wan wie jerajcht läwen, sajcht et, kaun daut Jebäd väl utrechten. Ekj jleew werkjlich, en general, aule Kjoakjen opp de Welt, meist jesajcht, wudden iernstlich bäden, dise Welt wudd eene bätre Städ woaren. Aule Menschen von dee, dee sent besorcht, woo dise Welt wudd kjennen eene bätre Städ woaren, nich? Un dee denkjen sikj Programmen, aus see un dit un daut, jo, waut see wudden kjennen doonen. Ekj jleew, wie wudden bäden, dan wudd dise Welt sikj veendren. Wuarom? Wiels wie kjamfen nich bloos jäajen Fleesch, oba jäajen Jeista, waut enne Welt harschen doonen. Daut es ons Launt, ons Launt es en Trubbel, daut weet wie. Un doa sitt väl mea Ordnunk met to schaufen. Von wua kjemt daut häa? De Dinja, waut dee doonen, daut kjemt nich aundasch, daut woat von de beese Macht jedräwen, wäajen von de goode Macht es et nich. Ekj sie mie secha, wan jieda Kjoakj von dee en ons Launt wudd fa äa Launt enstonen em Jebäd, daut ons Launt wudd veendren. Aus Randy Hills hia wia, ekj weet nich, wäa hia aul dan wia, aus wie soo Training hauden, hee vetald en California, säd hee, väle Joaren trigj, wieren Kjoakjen sikj eenich jeworden en äa Municipio, un wieren romjefoaren aun de Jrenzlien un jesajcht, ha wie kjeene Drugs, un hia haft Drugs en ons Municipio nich Rum. Un see hauden jebät un enjestonen, un wan doa wieren de Drug Cartels wieren doa nenjefoaren äwa de Linie von de County, von de Municipio, dan hauden dee äare Drugs rutjeschmäten un aunjefongen to brellen, un hauden jesajcht, waut jeit hia aun, wie wellen Gott kjanen lieren. Sest daut hab wie noch kjeenmol erfoaren. See hauden mol Autoritäet enjenomen en äa Area. Met waut? Met een jeistlichen Kaumf, waut wie nich seenen kjennen, wua wie nich aun jleewen. Doa es een jeistlicha Kaumf, waut vondoag en onse Welt aunjeit, waut wie nich seenen kjennen. Daut es soo, soo, soo werkjlich, oba wie jleewen dän nich. Un daut es, wua de Trubbel häakjemt. Ekj wia mol opp eene Konferenz, dan vetald de Liera soo dit. Hee säd, daut wia en de States. See wieren en de public school. Hauden see aus Elren eemol de Wäakj Meeting. Ekj weet nich, wuarom see doa bie Meeting hauden, oba see hauden sikj doa eene Stow jerent un Meeting hauden eemol de Wäakj. Un daut wia eene School en eene oame Staut von de Staut, waut rajcht noppjekjikjt wia, de School wull nich irjentwäa haben. Dee hauden soo läaje Prozent, doa wia soo väl Inseguridad, daut wia soo huach, see hauden must extra Seguridad aunnämen, waut doa rein emma bie dise School wia. Soo wahrscheinlich vejagt wia de School, un dee wia soo läach opp noppjekjikjt, dise School. Daut wia nich eene feine School. See worden sikj en, wan see eemol en dise School nengonen kjennen, dan nämen see sikj soo väl Frieheit un gonen en dee School bennen rom. Jiede Wäakj waut see Meeting haben un bäden. Un dan mol seenen, mol een bät Staunt aunnämen doa. Hee säd, no atelje Moonaten jinjen de Kjinja äare Prozenten, fungen aun nopp to gonen, nopp to gonen, nopp to gonen. Hee säd, Seguridad wia äare Oabeit loos jeworden, wäajen dee hauden nuscht to doonen. Hee säd, daut Joa wia dee School daut gaunz hechste jewast von dee Omjäwunk met Prozenten, un daut wia von de baste Schoolen jewast. Wuarom? Wäajen wie kjamfen nich bloos jäajen Fleesch un Bloot, oba Jeista un Harschoften, waut en onse Loft romgonen vondoag. Daut es waut passieren deit. Weet jie, daut es vondoag een Trubbel. Wie wellen mol dan fa onse Rejierunk bäden, wan dee fein doonen. Wan dee woat oprechtich sennen, dan woa wie noch wellen fa dee bäden un noch dankboa sennen fa dee. Oba soo lang aus daut nich, hab wie nich väl Moot, nä? Ooda irjentwäm ieren, daut woa wie mol dan, wan dee fein es, oba nich, wan dee nich fein es. Wie wellen vondoag uk wäm ieren fa dän Titel ooda de Drohung. Wie wellen vondoag bloos wäm ieren, wan dee fein es. Oba Gott sajcht, de Rejierunk hab ekj enjesat, un jie sellen fa dee bäden. Jleew jie nich, waut Gott enjesat haft, doa woat de Fient jäajen schaufen, soo sea aus hee waut kjemt? Rein aules, waut von Gott kjemt, well de Fient venichten. Wan de Rejierunk von Gott kjemt, dan wundat mie daut nuscht, daut de Fient vondoag soo malen deit, aun de Rejierunk sien Dol to brinjen. Wiels soo haft hee von ieeschten Dach aun jemolt, aules, waut von Gott kjemt, prooft hee to de Grunt to brinjen. Oba haft hee krakjt jlikj aus de Orrajchtdoona nich, ons Oppgow es fa an to bäden. 1. Timotäus 2 Varsch 1 sajcht dit: Ieeschtens rod ekj junt nu, daut jie drinjent bäden. Bät uk fa aundre un dankt fa aule Menschen. Fa de Kjennichs, woo wie kjennen sajen, sent de Präsidenten vondoag, un aul dee huach aunjestalt sent, daut wie en Gottesforcht un Opprechtichkjeit ruhich läwen kjennen. Doawäajen sell wie fa dee bäden. Sajcht hee, daut wie Opprechtichkjeit un ruhich läwen kjennen. Wie wellen ruhich läwen. Wie wellen nich Onfräd. Aule Maun well haben, daut saul frädlich sennen. Un daut es waut wie sieekjen doonen. Krakjt doawäajen, sajcht hee, doot drinjent bäden fa de Menschen, waut äwa die aunjestalt sent. Veleicht hab wie mol jejrebbelt, wan wie bäden doonen, dan spieet sikj veleicht soo ladich. Dan spieet sikj soo, daut jeit veleicht noch nich han, woo jeit daut han? Ekj well vondoag mol wiesen, woo onse Jebäda hangonen doonen, wan du bäden deist. Wie woaren Openboarunk 4, Varsch 8 läsen. Hia sajcht et soo dit: Un aus hee daut jenomen haud, hee, daut wia Jesus hia, follen de vea Tieren un de 24 Eltestasch ver daut Laum dol. Dee hilden jieda eene Hoap un eene goldne Komm von voll Wieruak en de Haunt, wua de Heilje äare Jebäda bennen wieren. See, hia wia, hilden see eene Komm, daut sajcht eene goldne Komm, un doa bennen Wieruak, daut es wan see waut aunstäakjen doonen, waut doa scheen rikjen deit, daut jeft een groota Ruak un een scheenet Jeroch. Un doa bennen, sajcht et, sach hee, wieren de Heilje äare Jebäda bennen. Nu woa wie mol no Openboarunk 8 gonen, Varsch 1, doa woa wie daut noch eemol läsen. Aus daut Laum daut säwende Säajel opmuak, wort daut em Himmel onjefäa eene haulwe Stund gaunz stell. Dit es wua de Bibelliera jleewen, doa woaren kjeene Frues em Himmel sennen. Sorry. Eene haulwe Stund gaunz stell, sajcht et. Un dan sajcht et: Ekj sach, daut de säwen Enjel, dee doa ver Gott stunden, säwen Trompeeten jejäft worden. Dan kjeem een aundra Enjel met eene goldne Komm un stunt ver däm Opfadesch. Däm wort väl Wieruak jejäft, met de Heilje äare Jebäda opp dän goldbetrocknen Opfadesch ver däm Troon to opfren. Soo, hia finj wie daut wada. De Heilje äare Jebäda, de Heilje, daut sent ekj un du. Wie feelen ons veleicht nich soo heilich, oba wan du Gott perseenlich hast aunjenomen aus dien Rada, dan best du heilich. Daut sajcht de Schreft ons emma wada un wada äwa. De Heilje, daut sent wie. Nich om ons huach to häwen, wäa wie sent, oba daut Gott ons haft heilich jemoakt. Dan sajcht et, worden dise Jebäda, wada von de goldne Komm, worden en disen goldbetrocknen Opfadesch jebrocht, un daut Ruak von daut Wieruak jinkj met de Heilje äare Jebäda toop ut dän Enjel siene Haunt nopp ver Gott. Dan neem de Enjel de Komm un feld dee met Fia vom Opfadesch un schmeet daut opp de Ieed, un dan rummeld un kracht daut. De Blitz strold un de Ieed, dee bäwd. Hia sajcht et, daut dise Komm met onse Jebäda, dee worden ver Gott sien Troon jebrocht. Un de Enjel deed nich bloos daut, hee deed onse Jebäda met Fia. Un dan schmeet hee dee no de Ieed, sajcht et, daut daut rummeld un kracht un daut de Ieed bäwen deed. Wan onse Jebäda ieescht beauntwuat woaren, daut woat opp de Ieed een Unjascheet moaken, ooda wua wie woaren ooda wua wie sent. Jebäda, daut endat Dinja hia opp de Ieed. Un weet jie, wan jie woaren läsen en Daniel, Daniel, hee bäd un faust sea väl, nich? Un hia opp eene Städ, hia bäd hee uk un funk aun un hee wia soo connected to Gott un something jeit hia nich derch. Un hee bäd, hee deed bäden un fausten fa 21 Doag. Väle Menschen doonen vondoag dän Dach noch emma dän Daniel Fast fa 21 Doag nämen. Aus daut ieescht äwa wia, dan sajcht de Enjel to Daniel: Weetst waut? Dän ieeschten Mol, aus du bäden deetst, kjrieech ekj daut aul. Un ekj wia fuaz wajch rauf, die to halpen, oba doa wia soo väl Jäajenstaunt, doa wia een aundra Enjel von de beese Macht, dee leeten mie doa nich derch. Kjenn jie daut selfst läsen. Soo daut ekj must luren, bat de Enjel Michael mie ieescht kjeem halpen, un doa derch fighten, daut haft soo lang aus daut jedieet. Waut wudd passieet sennen, wan Daniel bloos wudd han 20 Doag jebät? Dan steit 21. Fa eenen Faul wia daut nich, daut moakt kjeen Unjascheet. Un Gott siene Tiet es aundasch aus onse Tiet, oba wan jie bäden, dan moakt een Unjascheet un jäft nich opp. Fight fa soo lang aus et fält. Wie woaren dän gooden Fight fighten un wie woaren nich opphieren met bäden. Doa wia eene Fru, see vetald see dit. See säd, see haud 43 Joa fa äaren Maun jebät, daut dee Gott noch mol wudd finjen. Un dee foat no eene aundre Staut wäajen Business un een Dach dan kjrieech see eene Norecht, dee es en Accident dootjekjielt. Un see haft emma fa disen Maun jebät, daut dee Gott doch wudd finjen. Un waut Wäakjen lota, dan kjrieech see eene Llamada von eenen aundren Maun. Un dan wia see nieschierich, aus daut de Maun es, jo, un dan sajcht see: Dän Dach, waut dien Maun to Doot kjeem, ekj schauft enne Staut em Centro bie de Hieje Bira met een Suteneisenbaun benn. Gott, dee räd to mie dän Dach soo sea, ekj wist nich, waut aunjinkj. Un hee säd: Bäd die, bäd die. Un hee säd: Go die rut, sto die besied dän Wajch, soo steit, un wies rajcht met Suteneisenbaun. Hee säd, daut es waut hee jedonen haud. Hee säd: Dien Maun helt stell un neem mie met. Un ekj fruach dän: Kjanst du Gott? Un dee bekjieed sikj doa een poa Stunden ver hee doot kjield. Wow, dise Fru, dee wia soo amazed. Weet jie, von wie es aul hast 40 Joa jebät. Daut woat Gott nich loten, daut daut woat vejäfs verbie gonen. Doa woat waut endren, un waut von Wajch hee daut woat doonen, daut es am nich schwierich. Noch eene Jeschicht. Ekj jleew, ekj hab von dise Jeschicht noch kjeen Mol vetalt, oba aum 11. September 2001, daut wia dise Wäakj 18 Joa trigj, wia uk eene Famielje, see hauden aul väle, väle Joaren fa äaren Dad jebät, daut dee wudd noch mol Gott finjen een Dach. Un aus de Twin Towers nenjefloagen worden, hee wia een Firefighter, een Bombero, am trof doa nopp to gonen, de Menschen to raden. Un hee druach eene Fru 40 Stock rauf. Un dee wia pregnant. Un aum Wajch rauf fruach dise Fru am: Hey, kjanst du Gott? Un sajcht hee: Nä, ekj doo nich. Aus see unjen sent, dan kjneed hee sikj un neem Gott aun. Oba hee kjeem dän Dach to Doot derch Menschen raden. Un siene Famielje wist nuscht von, waut met am, aus hee ever Gott aunjenomen haud. Mearere Moonat lota sent de Lied bie an ver de met een Kjint, un puttren aun de Däa, un säden see: Jie dee un dee? Jo. Dan sajcht dise Fru: Dien Maun ooda dien Dad, dee rad mien Läwen dän Dach, un dee neem Jesus aun, un see hauden äaren kjlienen Sän dän Nomen oppjejäft, no am, bat hee hia opp Welt, un hee es em Himmel bie Gott. Wan wie bäden doonen, daut es nich vejäfs. Daut aundre Dinkj es, waut ekj noch een bät von auntausten, dit woat sikj junt veleicht met framd hieren, oba dit es de Woarheit. Wan wie bäden doonen aus Kjinja Gottes, wie kjennen Gott sien Mind, siene Jedanken moaken un endren. Waut? Ekj docht, Gott endat never. Hee endat kjeenmol. Sien Charakta, sien Wuat endat kjeenmol. Wie kjennen sien Mind, sien Wellen, kjenn wie moaken un endren. Daut woa jie enne Bibel aun mearere Städen finjen. Daut hee sien Jedajchtnis ooda sien Mind changen deed, fa waut hee haud wullt doonen. Moses jinkj opp de Boajch opp un Gott säd: Go du trigj rauf, dien Volkj es jäajen mie, dee sent ieejenkoppich un bäden mie never mea aun, ekj well mien Oaja opp dien Volkj utjeeten un aula tonicht moaken. Säd Gott to Moses. Moses säd: No, ekj go hia nich rauf. Moses, hee räd, bäd to Gott, kjenn wie sajen, un hilt am dise Dinja aula väa, wuarom hee daut nich wudd sellen. Un dan woa wie mol 2. Mose 32, Varsch 14 läsen. Un de Har jeef no met daut, waut hee jedreift haud, opp daut Volkj to brinjen. Soo Gott jeef hia bie un deed nich, waut hee wull doonen. Hee jeef no. Abraham, Gott wull de Sodom un Gomorra venichten, eene Staut met Dusende un Dusende Menschen, weet nich krakjt woo groot. Soo daut dee wull venichten, dan kunn Gott dealen met Gott, daut dee Rinj ons rauf jinkj bie 10 Menschen. Wan doa 10 goode Menschen wudden en dee Staut sennen, dan wudd dee veschoonen. Soo Abraham kunn Gott sien Mind endren, daut hee nu jeef, waut hee wull doonen. Jona, dän kjann jie uk. Eent von de gaunz aschelichste Menschen, waut en de Bibel oppjeschräwen es. Un von de Jung wia dee, wan du ieescht een Prädja nich jlikjst, ieescht een Profeet. Jona wudd aul fief Mol nich haben. Daut wia een Profeet, 100 Prozent kjeene Leew. De Mensch sikj schrakjlich soo, wan Gott de Menschen doa aula wudd om to nich brinjen, vebrennen. Hee haud sikj doa soo een Boajch doljesat un wull kjikjen, woo daut wudd lopen. Veleicht wudd hee met sien Phone fein aunzoomen, daut fuaz en Instagram no, and this is what happens, wan du nich fein best. Daut es waut hee wull. Un dan, hee rand een aundren Wajch, nich? Un dan schluckt de Fesch am opp. Un ekj jleew, ekj wudd dree Doag em Fesch bennen jewast, un wan ekj doa dan nich wudd buten sennen, dan wudd Gott mie veendat haben, ekj wudd dee Mensch sennen, waut hee wull haben, oba nich Jona. Hee wia dan noch soo ontofräd aus daut woaren kunn, no däm. Dan säd hee, aus jinkj hee en de Staut un prädjt, säd hee, bie 40 Doag, ooda en 40 Doag woat Gott dise Staut rein ons venichten. Dan jinkj hee doa een Boajch dolsaten un wull sikj daut dan beseenen, woo daut wudd lopen. Un dan woa wie mol läsen, Jona 3, Varsch 10. Un aus Gott sach, daut de Menschen äare beese Wäaj oppjeewen, wia am daut leet, waut hee jedreift haud to doonen, un hee veschoond an. Soo nu sach Gott, de Menschen dreiden sikj om. Un am wort daut leet, waut hee jeplont haud met an to doonen. Hee endad sien Mind, ekj woa daut doch nich doonen, waut ekj säd, waut ekj wudd doonen. Wan wie omdreien no Gott, iernstlich, daut sajcht de Kjennich, aus dee daut enwort, dee jeef een Orden rut un säd, nich eena saul äten, nich een Tia, nich een Schop, nich een bät Vee, nuscht. Dan sajcht hee, trock hee sikj selfst noch Sakjkjleeda aun, jinkj em Asch sitten. Un säd hee, veleicht woat Gott doch jenuach Jnod haben fa ons. Un wan de gaunze Staut sikj ieescht eenich woat, daut endat Gott sien Jedanken un Gott sien Mind äwa daut. Un dan huckt Jona doa aun de Kaunt bie un säd, daut es krakjt waut ekj mie docht, waut du wurscht doonen. Best leef un voll Jnod, wurscht daut wada omdreien. Un dan säd hee, mucht ekj stoawen kjennen, säd hee. Daut Gott, daut sajcht, de 120.000 Menschen wieren en de Staut, daut dee jerat haud, daut nich langer om werkjlich to stoawen, säd hee, mucht de Doot komen. Un dan leet Gott en de Stud wausen, bie sien Klotje, un dan wia hee mootich. Dan wia hee, wull aul wada jlikj stoawen. Dan leet Gott een Worm komen, daut hee vedrieech, dan säd hee, ekj well wada stoawen. Läs de Jeschicht mol. Dan wia hee wada doa. Dan säd Gott, dise Stud hab ekj loten wausen, hab ekj loten oppfräten. Dise Menschen, dee hab ekj uk jemoakt, daut es nich du jemoakt. Un dee woa ekj raden. Soo, daut wia interessaunt, waut Jona von Jedanken haud. Jebäd, daut endat väl Dinja. Ekj weet nich, Jebäd kaun onse Nazion endren, daut kaun onse Kjoakjen endren. Un ekj wudd junt froagen, bät fa ons Launt. Emma. Bät fa june Kjoakj, wua jie tus jehieren doonen, june lokale Kjoakj besondasch, un bät fa june Leidasch fa june Kjoakj. Wan daut es nich one Uasoak, daut daut jeschräwen, daut jie sellen fa dee bäden. Un bät fa de Heilje. Bät fa de Heilje, bät fa june Jeschwista. Ekj wudd ons hia mol oppstonen. Vondoag zemorjes, Gott, kom wie ver dien heiljet Aunjesecht, ver dien Troon, un wie lowen, wie priesen die, Gott. Wie danken die, daut wie diene Kjinja sent. Wie danken die, daut du ons heilich nanen deist en dien Wuat, wan wie die aunjenomen haben. Vondoag zemorjes, Herr, weet wie, daut Jebäd es daut, waut ons connecting deit met die. Daut es, waut ons hia Krauft un daut es, waut ons vebrinjt hia. Daut es, waut Dinja moakt to moven hia opp de Ieed, Herr. Herr, ekj bäd, wua emma de Fient well daut Jebäd fuatstälen von dise Menschen hia en onse Omjäwunk, daut daut nich wudd jelinjen, Herr. Wie wellen die aunbäden, emma wada, toom die huach häwen, toom die ieren, toom die lowen un priesen, Herr. Nich bloos toom de Dinja komen froagen, oba Herr, toom dien Nomen veharlichen. Un daut dien Rikj wudd opp de Ieed jebut woaren un daut dien Wellen wudd hia opp de Ieed soo passieren aus em Himmel. Vondoag zemorjes, Herr, häw ekj ons Launt opp no die. Un ekj dank die, daut wie kjennen een Launt haben, wua wie kjennen en Frieheit läwen. Wua wie onsen Gloowen kjennen frie utläwen, Herr. Doa dank wie die fa. Herr, doa sent väle Rejierungen von dise Welt, dee sent noch väl schlajchta aus ons Welt, un ons Launt. Herr, väle Mol kjikj wie no daut Negative, daut wäacht ons aules, oba daut Positive, daut wäacht ons nuscht. Herr, wie danken die bloos, Herr, fa soo goot aus wie daut haben. Un fa de Gott, waut du best, daut du de Welt wieescht aum Kjriez to gonen un dien Läwen opptojäwen, soo daut wie kjennen läwen. Vondoag Morjes, Herr, wäa emma hia bennen es, ooda de Moot fält, bäd ekj, daut dien Jeist wudd komen, wudd Moot jäwen, daut see wudden een Licht kjennen seenen aum Enj von dän Tunnel, daut see wudden eene Hopninj finjen. Ekj bäd, daut wie dise Wäakj no de Oabeit gonen, Herr, oba aules, waut wie doonen, daut wudd sennen fa die. Wäajen onen die sent wie nuscht. Wie sent aufhenjich von die. Herr, wie danken, lowen un priesen dienen Nomen vondoag Morjes. Amen. Wuat. Un mucht Gott junt säajnen, daut jie von hia gonen. Sie junt Lof.